Moni lelo lachitatu pa 4 February chaka cha 2026 ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi ma updates a news zikuluzikulu zomwe zikuchitika pa dziko lapansi pano. Amwene tiyambire ndi ku Iran. Ku Iran kumeneko anthu akukhala mwamantha sakudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani kapena chichitike ndi chani. Tidanena kuti dziko la Iran likuchallenge dziko la America kunena kuti china chilichonse chimene mupange ifeyo tibweza ndipo kukhala nkhondo yopsa kwambiri. Interview yomwe mtsogoleri wa dziko la Iran makamaka nene kuti supreme leader Ayatollah analankhula ananena kuti ngati America ingapange attack Iran kukhala regional war kuti iwo ayamba kupanga attack wina aliyense amene amayenda ndi America mu region iyo and ma allies awo ajoina ndi ikhala regional war mmene anayichulira iye. Koma ngakhale alankhula zimenezi America ndi military yake adakali ku Iran, adakali kufupi ndi Iran titero adakali pamadzi pamene pali aircraft carrier ija komanso pamene kuli ndege zambirimbiri za nkhondo. Ndiye china chopatsa mantha chimene chachitika ndi chonena kuti America inapanga announce kuti akukambirana ilipo njira yokambirana ndi Iran. Ndipo anthu ku Iran amayembekeza kuti kapena ndiye kuti mwina zinthuzi siziyipa yayi zinthuzi zithera mokambirana. And tili pamenepa dzana kwapezeka kuti ku Iran kuja kwaphulika zinthu ma explosions. Explosion ina inachitika ku dera lina limene lili pafupi ndi Gombe kapena kuti port and ma explosions amene wanachitika ku portiwo nthawi imeneyo kuti asilikali a Iran akuyembekezera kupanga ma exercise kwendi kunachitika explosion imeneyi. Ndipo aliyense samadziwa kuti chikuchitika ndi chani anthu kukhala mwamantha ndithu final explosion yayikulu mapeto ake boma la Iran linalengeza kuti iyayi kumene kuchako idali ngozi anali ma gas explosion. Komanso ku nyumba ina building ina yayikulu kumene kumakhalanso kukumveka mphekesera yoti kumakhala mmodzi mwa atsogoleri a asilikali a Iran kunachitikanso explosion ndipo munthu mmodzi anaphedwa kumeneko ndithu and palibe akudziwa kuti zimene zachitika bwanji kapena zayamba bwanji. And boma la Iran linanenanso kuti iyayi inali ngozi anali ma gas explosion. So pano dzulo kwachitikanso moto woopsa kwambiri kunsika wina waukulu ku Tehran kumeneko kumene kumakhala ma shopu ambirimbiri and unali moto woopsa kwambiri umene wachitika kumeneko and zikudabwisanso kuti kodi izi zachokera kuti. And dzulo ino ndiye latest usiku wangothawu America ndege zake ma fighter jet aombera ndi kugwetsa drone imodzi ya Iran. Drone imeneyi akuti imauluka kulowera kapena kulunjika kumene kuli aircraft carrier ya America kuja. Samadziwa kuti drone imeneyi ikupita kuti kapena cholinga chake ndi chani, koma ndithu anaona drone ikubwera towards the aircraft carrier. Ndipo America inapanga activate defense kugwiritsa ntchito ma fighter jets anaiombera drone ija nkuigwetsa. Zimenezi ndi za latest. Ndi aliyense padakali pano sakudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani kapena chichitike ndi chani. Paja Trump amakamba zomwezo ku Venezuela Maduro tikambirane atapanga build pamene paja mapeto ake anapezeka kuti anali akugula nthawi anali akugula nthawi kuti alowe mmene muja Maduro uja kuona ngati kuti zinthu zitha mokambirana mukuonatu. Ndiye padakali pano ku Iran anthu ali ndi mantha, anthu ali tcheru kuti kodi chichitike ndi chani. Ife mukuganiza kwathu mu analysis yathu tinanena kuti Donald Trump adaopseza kale watumiza kale asilikali ambiri zida zambiri tukayikira kuti zida zimezi zingangonyamukapo basi kumabwerera osapanga kena kalikonse tukayikira chifukwa wafika kale aopa kunyozeka. Chinanso chimene chimampangisa Donald Trump kukhala irrational
amayenderanso news zimene zikuchitika ku America. Ngati ku America news sizikumuyendera bwino, ma headlines onse akungokamba zinthu zosamkomera, amatha kupanga chinthu china chake cholinga choti asinthe ma headlines a news. Izizi kutengera ndi mmene amene amatsatira Donald Trump ulamuliro wake, there is a pattern nditu wakhala kupanga zimenezi. Kumudzi ngati kwavuta nkhani yakuti ikusowesa mtendere, amatha kulankhula zinthu zina zake kapena kupanga zinthu zina zake kuti nkhani zija zisinthe izi ziwalike, anthu ayambe kukamba nkhani zina. Ndi padakali pano kumuziku kuli nkhani zambiri, kuli nkhani za ICE, kunali ma demonstrations, kunali strike zomwe anthu adziwala, komanso kwatuluka ma files ena okhuzana ndi za Epstein zija. Mkulu amene anamangidwa kamba kopanga organize anthu amphamvu kwambiri, atsogoleri osiyanasiyana komanso anthu osiyanasiyana kuti adzigona ndi tiana ting'ono. Kwatulusidwa ma files ena amene muli nkhani zosiyanasiyana kuphatikizamonso nkhani za Donald Trump. Ndiye pamene anthu ayambe kukoka nkhani zimenezi, kusintha focus yawo kumakamba nkhani zimenezi, Donald Trump nthawi zambiri amapanga zinthu zonena kuti anthu nkhani zimenezi asiye kaye azikamba nkhani zina. Ndiye tidikirebe kuti chichitike ndi chani. Tili ku America komweko, nkhani ina ndiyonena kuti America yatsikimiza kuti sopano atumiza asilikali ku Nigeria. Sopano ku Nigeria kuja adakaponya mabomba kunena kuti akulimbana ndi ma Islamists amene amapha Khristu kapena kupanga abduct Khristu. Sopano atumizako asilikali amene achokera ku base yawo ya ku Africa komweko, apita ku Nigeria kukathandiza asilikali a dziko la Nigeria. Update yathu mauno ndimalize ndi nkhani yokhuza ku Mozambique. Iyi ndi opinion. Ku Mozambique kwachitika ma floods opsa kwambiri amene apha anthu komanso awononga katundu ochuluka ndi kupanganso displace anthu ambiri. Maiko ambiri oyandikana ndi Mozambique, makamaka South Africa komanso Angola, atumiza zithandizo zosiyanasiyana ku Mozambique zothandiza anthu amenewa amene akhuzidwa ndi madziwa. Malawi ndi neighbor wa dziko la Mozambique. Tikufunisisa titaona dziko lathu, boma lathu litapangapo kanthu kuthandiza anthu aku Mozambique. Tili ndi chimanga sopano, chakudya chambiri, boma lathu litha kutumizako zinthu ku Mozambique kuthandiza abale athu amene akhuzidwa kwambiri ndi ma floods amenewa. Izi zitha kukhala zinthu zabwino kwambiri. Zikomo kwambiri.